Hello guys, jotono shari kaham haino hai norok na ani blog o lamsogo ke ang tabok chinnogo nograi phaina hinai boron bagai samuthung tongo eko naidi haising rok rijak no hingkai tabok sa kutugui tongo muthungoi gama sa ani loge daru bwsa tongo sida jalari suko sa nangnani hinui an loge ni kaksa kakliya bo sa nangna hinui eko naidi hingke tak sa kutuk sinai hingke narwai phaina phaiye asuk tonglaio borok hingke ang sa kutung muthung rina hinui hingke boksajak no norok ani video no chajak tongkha hingke like khaidi subscribe khairidi hingke share khaidi hingke godali tongdi ani blog paiyasak norok. Tabuk hingke ang bo sa kap sa nanggana hinui ko dadu bo sabai nongoi tongo bobo nongoi tongo ano bo phunukdi hino hingke phunukdi kha hingke chwng sa nonglai tongo bobo gandhi nogono baire o naitongdi norok blog paiyasak. Obo hingke next day ni sarik gose hingke tiffin khaina hinui ko chwng singara pakora hingke chowmin chicken roll amtui rok paina harai tiffin khai tongo nogo mayo kaiso kahinui diporo kebo mai chalailia hingke dogan ni na harai hingke tiffin khailai tongo hingke dadu bwsaka moso yokjago hinui chowmin moso kwrwi chari tongo bono khai hingke tei baad baki chwng sai thok suko afuru tiffin rok joto thok bai suko chalai suko chwng hingke norok ani video no chajak tongkha hingke like khairidi friends rok hingke video no share khaidi subscribe khairidi je subscribe khaijakya rok. Hingke tabuk hingke horni mui songna nai tongo mulai bwthai no chakhai khaina hinui ko chakhai boksai rijak mulai bwthai na puro thaske thokjuko mulai bwthai chakhai adi no tabuk tang boyes obo ri tongo hingke yang baba ni bagoi khe tok bahan hangui tongo bo khe moso mui rok chai maya sak hamya kalaijak aboni bagoi bono tohan rok hangui rwo hingke abo hangnai bini bagoi norok naitongdi ani blog paiyasak. Hingke yang khai chicken chwng fry khai chana hinui ko naidi tabuk hingke baba ni bagoi iko masa hangui tongo thapa o tilpo haino som swtui kisa ruwui nai bini bagoi hangui tongo hingke norok naitongdi ani blog paiyasak. Obo hingke mai rok chabaiye tormos chai tongmani phol mai rok chabai kha puro khe dinner khaibaye phol chai tongmani hingke yang ani pimple sida sasukoi ko naidi bukung gana o se pimple. Obo hingke tei waisa next day no sai bai songni oro thangjak hingke bai amar serdi hinui ano ruwo bo ordek senui paikha hingke tabok ang seno naitongo awan hingke borok ni nogo se baba hospital kalaijak hingke borok ni nogo hospital gana hingke ang aro rest nana rok hinui mai chana rok hinui thangpora awan senui tongmani eko naidi thok suka awan sida no kwtui khai suji rijak moida awan gura khaijak rijak hingke norok ani video no chajak tongkha hingke like khaidi friends rok share khaidi subscribe khairidi hingke tini ni bagoi amsung no sinai ani video hingke next blog o malai phio norok bai bye.